bir tane alana sadece bir tane baharat dök. Baharat diyorum. Bakliyat dök. Bir alana bir bakliyat. Bunu şimdilik kaldıralım. Bunu da öbür buluta yaparız, olur mu? İyice dök pirinçleri. Onları da buralara yaparsın. Anneciğim buraya sadece pirinç dök. Çok güzel bir pirinç bulutu oldu. Yağmur yağarken pirinç mi yağıyor üstünden? Bunlar ya. İyice şöyle bir de kenarlara yayalım, her yerine yapışsın. Yağmurlar. Bunlar yağmur. Şimdi bu bulutu neyle yapalım? Hangi bakliyatla yapalım? Mercimekle yapalım mı? Ben de yapayım. Tamam, sen karar ver, ben bunu dökeyim. Yapışkanını süreyim ben. Efendim oğlum? Evet. Artık yapışkanını sürdük. Hangi bakliyatla yapacaksın? Onu buna yaptın. Şimdi buna başka öbürlerinden birini yap. Elini sürmeden. Mercimek yapmak ister misin? Hayır. Buğday yapmak ister misin? Yoğurt yapmak istiyorum. Barbunya yapmak ister misin? Fasulye, bulgur, yeşil mercimek, arpa şehriye, mısır, pirinç ve nohut. Hangisini yapmak istersin? Burada da makarnalar var. Mercimek. Hangisiyle yapacaksın? Yapışkanı kurumadan yap anneciğim. Yapışkanı kurumadan hemen dök üstüne hangisini istiyorsan. Tamam, mısır. Bu bulutumuz da mısırdan olacak galiba. Tamam, makarnadan olsun. Yapıştır. Hepsini yapıştır. Sadece bir tanesinden yapıştır. Niye? Onunla çatımızı yaparız, tamam mı? Tamam. Daha çok. Makarna bulutumuz çok güzel görünüyor. Ben de yardım edeyim mi sana? Ben de şuraya yapıştırayım. Tamam, ben de şurasına yapıştırayım. Tamam. Bu neydi? Pişmeden yiyemeyiz. Pişirmemiz gerekiyor. Biraz daha dolduralım bulutumuzu. Evimizin çatısını mercimekle mi yapacağız? Kırmızı mercimekle. Tamam, sen karar ver. Tamam. Şimdi evimizin çatısını yapalım. Tamam. Ona ihtiyacımız kalmadı. Bulutumuzu yaptık. Tamam. Bence bununla yap. Kurumadan. Tamam, anlasın. Onu dökebilir çünkü. Nohuttan ağaç yaprakları yapıyoruz. Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha koy. Onlar kendisi yapışır kuruyunca. Harika. Peki şu ağaca hangisini yapacaksın? Ona da mı nohut yapacaksın? Tamam, o da nohut olsun. Şunları da başka şeylerden yaparsın. Bu ağacın yapraklarını hangisiyle yapacaksın? Mısırla yapmak ister misin? Tamam. Evet.
Buralarına da yapabilirsin. Buralarına da yapıştırıcı sürdüm çünkü. Tamam. Bunu da arpa şehriyeyle yap. Bu tarafına da yap. Yapıştırıcı kurumadan ona da yapıştır. Barbunya mı yapmak istersin onunla, fasulye mi? Barbunya. Şimdi burada bir gölümüz var. Gölümüzü neyle yapmak istersin? Ne olmuş öyle? Ne olmuş? Burada gölümüz var. Gölümüzü buğdayla yapmak ister misin? Hayır. Bulgurla yapmak ister misin? Fasulyeyle mi yapacaksın? Tamam. Gölümüz kuru fasulyeden olacak. Anne bunlar Tamam, ben de yapıştırayım yanına. Bitmedi. Bir tane daha oraya koy. Bitti sanırım. Gölümüzü de doldurduk. Şuradaki küçük ağaçları neyle yapalım? Şu küçük ağacı neyle yapmak istersin? Nohutla mı? Yoksa başka bir şeyle mi? Mercimek istiyoruz. Öbürünü de yapalım. Peki kapımız neyden olsun? Pencerelerimiz